patlaması. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr gagauz akademii, jurnalisti, dramaturgu, poeti, yazıcısı, aaraştırıcısı, folkloristi, çeviricisi, gagauz milli gimnin avtoru Todur Zanet. Zaman hayır olsun, Todur, hem dä çok saa ol, ani kablettin dün bizim teklifimizi da geldin büün artık bizim Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına. Saa olun, zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez GRT kanalının studiyasında. Kalın bizimnän. Todur, da ilk soruşum olacek bölä. Pandemiya zamanında, angısı uzanêr 2020-ci yılın baba mart ayından büünkü günnerädän, bu bir yıl hem dä 8 ay, neylän zanaatlanêr Gagauziyanın akademii Todur Zanet? Sanki ani pandemiya biterinä mi gelmediniz bizä Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına? Siz pek yakından alêrsınız. Alın taa 5-6 yıl geeri, dedi, bän bu iştän sora bir 5 yıl gelämeerim. Diil ani gelmeyim, gelämeerim. Bän hiçbir kerä biricini yalvarmêêrım, istämeerim birindän bişey. Ama açan 60 yaşını tamamnadım, genä dä deerim, bir haber vereyim, söleyim, ani beki yapacek GRT bişey benimnän. Da beni üzümä söledilär, ani biz yok nicä sizinnän yapalım, siz kara listin birinci sayfasındaysınız. Üzümä söledilär. Bän dä dedim, hadi, ne o kadar bän insannarın üstünä gelecäm. Bän yok nicä gireyim kapıları. Mamu hep geler, Todi be, sän yoksun, işitmeerim, oolum, işitmeerim. Deerim, mamu, sevmeerlär, gidämeerim, çaarmêêrlar. O dedi, Todi, tekerlek döner, oolum, sabır lääzım. Bir gün tekerlek dönecek dä sän genä gidecän oraya. De saa olun, ani çaardınız. Bän dä büük sevinmeliklän geldim. Bän o kadar çok yıl bilerim sizi, Todur, ani sizi baalamaa da yok nasıl. Siz işsiz yok nasıl durasınız. Te bu pandemiya zamanında neylän siz zanaatlanêrsınız? Herbir kötülüün faydası da var. Bän söleyecäm ölä, ani aylak durmadık hiç. Başladım taa çok işlemää. Herliim biz alarsaydık, siz alêrsınız bir yıl 8 ay. Bu vakıdın içindä bän yazdım üç pyesa. Birini koydular uşaklar için, Mazgoroy. Bakêrım, siz dä ikidä birdä verersiniz. Yazdım annatmaklar. Belli ki gazeta çıkêr. Bu pandemiya dediiniz, bän o pandemiya lafını hiç kabletmeerim. Bän deerim salgın. Zerä pandemiya deersek, bu kıran. Kıran, это, öncä çuma sayılêr. Pandemiya yok dünnedä pandemiya. Pandemiya diil, ani bän bölä düşünerim. Siz girärseydiniz internetä da bakarsınız, nasıl o pandemiya, orada diil. Pandemiya açıklanêr o zaman, açan dünnenin %80 proţenti devletlerdä var bu hastalık, hem 5 proţent insan öler. Te o zaman pandemiya. A bu uydurma bir şey. Bän sayêrım, ani bu ekonomika işi. Kimsä yaptı bunu para kazanmaa deyni. Hastalık var. Hastalıı kablederim. Kimsä yaptı bunu para kazanmaa da, açan bir firma, ani yaptı vakţina, söledi, ani bir yılın içindä 500 milliard dolar kazanmış, belli oldu hepsicii. Ama genä dä lääzım korunmaa, zerä bu salgın var. Bilmeerim, o Allahtan mı, osa da kimsä yaptı mı onu. Ama var, hem dä insannar öler. İkinci soruşum olacek bölä. İlk hem dä tek gagauz dilindä "Ana sözü" gazetanın baş redaktorusunuz, angısını çekettiniz tiparlamaa uzak 1988-ci yıldan 1994-cü yıla kadar. Nedän sora oldu bir aralık, da 1999-cu yıldan beeri "Ana Sözü" gazetası tiparlanêr ana dilindä. Lääzım nışannamaa, ani 1993-cü yılın sentäbrinin 25-indä gazeta çıkêr latin grafikasında. Todur, siz ilk kişiydiniz, angısı taa 1979-cu yılda kaldırdı soruşu geçirmää deyni gagauz yazısını latin grafikasına. Bu pek bir büük adım gagauz yazısında hem dä literaturasında. Ne uurda bulunêr büünkü günnär "Ana Sözü" gazetası? Söleyecäm ölä, gazeta çıkêr, saa olsun Türkiye yardım eder, saa olsun, arkamızda var, nicä deer, arkamız var. Ama gün-gündän zor çıkarmaa gazetayı. Zor, ama gazeta var, yaşêêr. Gagauzça çıkêr, gagauzça. Diil Türkiye türkçesindän alınma laflarlan, Azerbaycan dilindän alınma laflarlan. Biz savaşêrız, ani o kalsın pak gagauzçamız. Pak. Bän demeerim, ani bizim dilimiz hen pak, ama açan alêrsın folkloru, bän çok folklorlan, dediniz, aaraştırêrım. Da açan okuyêrım folkloru ya da sesleerim te o masalları, ani yazdım 2016, 2017 yıllarında videolar. Bän şaşêrım o insannar, ani annadêr, onnarın laflarına, onnarın gözäl şıralı sözünä. Halis, pak gagauzça lafa. Bakacez, bilmeerim ne olacek öteyä dooru. Gazeta şindän sora, sayın 88-dän beeri ayakta. Belli ki, saadan sola gittik. İlktän kultura için, folklor için savaşardık insana nesä varmaa, vermää. Büün çoyu deer, te gagauzçayı deer üürendik "Ana Sözündän", açan deer sözlüü verärdi bitkidä. Bitki bu politika durumundan, ekonomika durumundan beki başladık taa çok bu tarafa çekmää, ama geçennerdä bana yaklaştı bir üüredici dä dedi: "Todur, yakışarsa dönün o eski "Ana Sözünä". Olsun masallar, olsun peetlär, olsun oyunnar." Dedim: "Biz onnarı kiyatlarda çıkardık." O dedi: "Kiyada her kiyat alamêêrız elimizä. Ama gazeta geldiynän, deer, alêrız, keseriz, uşaklara vereriz." Onun için şindi düşünerim, 2022-ci yıl geler, diiştirmää mi redakţiya politikasını, diiştirmemää mi, karar taa almadım. Ama gazeta var, çıkêr, gözäl, renkli. Nicä taa ileri söledim, bir büük adım yaptınız gagauz yazının hem dä literaturanın ilerlemesindä. Söleseniz, sizin bakışınıza görä, büünkü günnär ne uurda bulunêr bizim ana dilimiz? Açıktan söleyecäm, kesin bir cuvap buna büün yok nicä vermää. Neçin? Şkolalarda uşaklar annamêêrlar gagauzça. Etişti te o eni boy, ani 15-20 yıl geeri gidärdilär uşak başçalarına. Etişti onnarın uşakları. Onnar kendi uşaklarına sade rusça, evdä sade rusça. Onun için bu taraftan gagauz dili pek kuşku bir kertää geldi. Taa bir kuşku kertik, gagauz dilinä sokulêr, sokêrlar yabancı lafları. Geldi kimi insannar, ani sayêrlar kendilerini büük bilim adamnarı. Ani etiştilär uzakta Gagauziyadan, küçüktän diil dä, küçüktän taa deyelim, gittilär, delikannıktan gittilär, yaşadılar o yanda 20, 30 yıllar. Da geldilär geeri, erleştilär bilim merkezindä. Da bozêrlar dilimizi. Açan onnara söleersin, ani te bu laf yannış, bu laf. Yok, deer, bu gagauzça. Bän annêêrım, o laf onnarın için sora ana dili olmuş, ama o laf bizim ana dilimiz diil. Annadabilir miyim? Bän sizä örnek. Açan çıkardılar bu uydurma dnevnii, da koydular onun adını günnük. Bän dedim, siz ne yapêrsınız? Siz ne yapêrsınız? Günnük, o günnük. Klisedä, ölelerä ladan. Ladan. Ama bu te biz ölä sayêrız, gündän geler. Yok, gagauz dilindä Var laf gündelik, gündelikçi alarmışlar, tutarmışlar. Siz eni bir şey koyarsınız, lääzım koyasınız gündelik. Ama bunu koymaa deyni lääzım okusunnar. Okumêêrlar, bir şey bilmeerlär. Oturêrlar, tavandan laf çıkarêrlar. Geçennerdä elimä geçti bir dokument. İki dokument. Pek gözäl, arhivimdä kalmış. Açan geldiydi bir başkan bundan öncä, o hazırladıydı Çadırdan bir çocaa, dedi, sündük. O çocuk verdi suda. Da bana, açan sud bitti, bana o çocuk verdi o dokumentleri oradan. Büün bilim merkezindä işleyän insannar, gagauz dili kafedrasında işleyän insannar, ani kendilerini büük gagauz dili ustaları sayêrlar, yazmışlar: «Sündük носит положительный смысл, не является оскорблением». Şindi bän sorêrım, bu insannar, ani sündük lafını sayêrlar dooru, islää bir laf, nicä var nicä gagauz dilini doorutsunnar ya gagauz dilini yazsınnar? Yapamayaceklar. Yapamayaceklar, zerä içlerindä yok. Onnar düşüner rusça, dili annamêêr, kabinettän dışarı çıkmêêrlar, insannarlan buluşmêêrlar. Yaşlılar taa var, onnarlan gitmää, lafetmää, buluşmaa, seslemää onnarı, işitmää onnarı. Annêêrsın, onun için gagauz dili dä bu taraftan da ikinci kertä geldi. Üçüncü kertliktä bän maana bulmêêrım. Bän dä küçüktüm, nesä yazardım, nesä yanılardım. Ama büüdükçä başladım kendi yaratmaklarımı elemää. İlktän kalburdan, sora elektän, sora da sıkı elektän. Da kalsın gagauzçamız. A bizdä peydalandı şindi bir boy yazıcı, kendilerinä deyän yazıcı. Bän açan alêrım onnarın yaratmalarını okuyêrım, bän okuyêrım onu rusça. Beki, bezbelli, onnar yazêr onnarı rusça. Sora çevirerlär gagauzça. Cümlelär rusça kurulu. Bana deer, yok, bizdä ölä diil. Ölä diil, bizdä diil. Herliim siz alarsınız folkloru, bütünnä folkloru. Te gidin, gagauzluk kiyadı var. Gidin o üç kiyat, ani tom çıkardım 2017'dä. Onnarı bän yazmadım, onu halk yazmış. Orada yazılı gagauzça. Siz okuyasınız onu gagauzça, siz onu okuyamêêrsınız rusça. Zerä gagauz dilindän rusçaya çevirdiinä lääzım cümlenin bitkisindän almaa. Rusçadan da gagauzça cümlenin bitkisindän. Annadabilir miyim? Onun için te bu uurda gagauz dili. Todur, neçin te çoyu üzümüzä dä söledilär insannarın arasında, ani maasuz siz kendi yaratmalarınızda taa çok kullanêrsınız türk laflarını? Bän mi, göstersinnär. Onuştan isteerim söläsin. Şindi bän sizä söleyecäm ölä. Alêrlar kiyatlarımı da göstererlär. Te onnar kim, alsınnar da göstersinnär bir annatmamda, neredä bän aldım Türkiye türkçesindän laf. Herliim o laf ona gelärsä, ani Türkiye türkçesindän, o diil ölä. Laf folklorda varsaydı, bän onu koyêrım. Şindi bakın, sefer. Biz deeriz, ilk sefer. Da bu kadar. Ama alarsak sefer folklorda, bakın, ilk laf geler. Seferä gitmää, пойти в военный поход. Seferä gitmää, пойти на свидание. İlk sefer. Şindi bän bu lafı, bu üç maanada kullandıynan bän Türkiye türkçesindän mi aldım seferi, osaydı benim folklorumdan mı? O insannar, kim bölä söleer, onnar okumêêrlar, bilmeerlär. Hem dä taa bir, siz beni bilersiniz, çoyu sevmeer, onun için, ani bän ne düşünerim, insanın üzünä söleerim. Arkadan diil. Herliim onnar ölä girginsä, gelsin bana gözümä karşı, baksın gözümä da sölesin, Todur, te burada oturacez, lafedecez. Ama bölä, afedersin, salmaa boşuna, salmaa diil, köpek salmaa, atmaa. Bakın, annaması da yannış. Bän onu köpek yapmadım. Salmaa köpek salêr, ama salmaa, taş ta salmaa. Bölä taş salmaa, onnarın işi. Siz istediniz sölemää, kim o sayêr, ani siz kullanêrsınız türkçä lafları, o insannan kayılsınız bizim studiyada oturmaa da. Şindi bakın, türkçä dediynän benim dilim dä türkçä. Dooru. Benim mamum büünkü günädän demeer gagauzça. Mamu deer türkçä. Türkçä annamêêrsın, türkçä lafet. Deer, bän mamuylan gittiynän herkezi yazêrım. Gösterecäm. Bizi rus açan 57-ci yıllarda geldi burayı Pokrovskaya. Pokrovskaya, speţagent KGB, taa bir kerä söleyim. O yaptı, ani bizi türk dünnäsindän koparmaa deyni. O zamanadan gagauz dili sayılardı türkçä. Türkçä. Şindi bizdä açan deerlär türkçä, biz annêêrız, ani турецкий. Нет. Türkçä o тюркский. Gagauzça da türkçä, azerbaycanca da türkçä, tatarca da türkçä, krımtatarı da, yakut da, hepsi bu türkçä. Ama açan biz deeriz, ani bän kullanêrım türkçä lafı, bän kullanêrım türkçä, тюркский. Ama onnar deerlär, ani bän kullanêrım Türkiye türkçesindän, o ayırı bir iş. Göstersinnär. Ama diil lääzım unutmaa, ani bizim gagauz dilimiz girer türk grupanın. Biz oguzuz. Şindi bakın, bu adamnar, bilmeerim kim onnar, ama annamêêrlar bir iş. Onnar bakêr gagauzlara 1812 yadan. Hem dä yazêr yalan. Gagauzlar kendileri gelmiş Balkannardan. Büük Rusiya bizi kurtarmış. Bilmäm nasıl, bilmäm. Bu yalannıı yazêr. Bizi durgudêr. Bakın, söz gelişi. Neçin bizim hepsi küülerdä yazılı 2002, 2007, 2011? Ne zaman yazdılar onnarı? Açan daaldı sovet kuvedi. Ani eni kuvet geldi dä yazdılar bunu, ani desinnär, ani biz 200 yıl burada da bizi yok. Bizim hepsi küülär 1400, 1500 yıllardan. Gitsinnär, kaldırsınnar Skalkovskiynin kiyadını da görsünnär. Gitsinnär Bolgrada gagauz cellatının muzeyinä da görsünnär kartayı. 18-inci üzyılın kartasında biz neredeyiz? Annêêrsınız mı? Şindi bunnar bakêr ölä. Onun için dä kabletmeerlär, ani bizim kendi dilimiz. Onnar kabletmeerlär, ani biz Altaydan kurulduk. Onnar kabletmeerlär, ani bizim beş devletimiz var. Onnar kabletmeerlär, ani bizi çerkezlär kıydılar Balkannarda. Rus askeri kıydı bizi Balkannarda. Varnada, Kavarnada, Balçıkta. Bän Manovda buldum bir türkü gagauz beyleri. Gagauz beyleri deer: "Hadi çocuklar, kalkın çerkezä karşı, bizä gagauz deerlär." Manov yazêr. Ama ne yazêr? Çerkezlär geldi, ne yazêr? Keserlär, kıyêr, deer ki, analar kesiler, çocuklar aalêêr, uşaklar aalêêr, uşaklar kesiler, analar aalêêr. Ne bunu annatmêêrlar bana? Ne bana annadınca bizi almışlar 1,5 metralık kara topraktan, deniz kenarından da sürmüşlär bu tuzlaklara. Neçin? Bän açan bunu çıkardım kinosunu ya, bir rayon başı yazmıştı: "Todur Zanet сталкивает народы", bilmäm nasıl. Bän сталкивать etmeerim biricini. Bän yazêrım doorusunu. Da te onnar kim ani baarêr, gitsinnär dä annatsınnar bunu. Annatmêêrlar. Çok saa olun. Bucak dalgasında televideniye hem dä radio yayınnarın redaktoruydunuz. Hep ölä incä zanaat institutunda üürediciydiniz. Lääzım nışannamaa, ani Bucak dalgasında programada çıktı yayınnara 200-dän zeedä avtor programaları. Bu diil şaka iş. Bu kadar yaptıklar. Büünkü günnär burada yapêrsınız mı bişey? Şindi bakın, siz söleersiniz sade televideniye. Bän işledim Bucak dalgasında, radioda da yaptım. Hep o vakıtlar. Gazetada, sora gazetayı da çıkarardım, televideniyedä dä yapardım Bucak dalgasını. Bän herkerä şükür ederim o insannara, ani o zaman kablettilär beni orada pek yakın. Bän geldim oraya, bän bişey bilmärdim. Bän sanardım televideniye, te nicä biz Cabinnän oturduk da kamerada lafederiz. Diil öläymiş. Arkamda 15 kişi vardı. Rejissöru, ses rejissöru, şavklar, mikrofon, kameralar, beş dä rahmetli oldu Jora Drangoz, kameramandı, gagauzdu. Beş kamera, hem dä kameralar diil incesin tekerlekli. İlk kameralarda kamera yaklaşmaa deyni, bän sklemneylän yaklaşardım. Ama beni üürettilär. Beni oturttular. Bana söledilär: Todur, te bölä lääzım lafetmää, te bölä bakmaa, te burada tölä çıkaralım. Bän dä sesledim. Öncä söledilär sizä. Üürettilär beni. Bän bilmeerim, neredä yapmaa, nicä yapmaa. Sora gidärdik bayanı çıkarmaa komandirovka. Sän düşün, sekiz-dokuz kişi maşinada, onnarı lääzım neredä kalsınnar, onnarı lääzım doyurmaa, onnarı lääzım sulamaa. Saa olsunnar küü başları, saa olsunnar kolhozların başları. Karşılardılar, kabledärdilär. Bu insannar da benimnän bilä bütün üreklän işlärdilär hem savaşardılar gagauzları göstermää. Siz bakın o zamankı dekoraţiyalara. Biz iki kerä diiştirdik dekoraţiyaları. Koca studiya koyduk te bu gagauz horoşçuklarını, gagauz. Şindi diil ölä. Bän annêêrım, ani 21-inci üzyıl. Ama bän yapmayaceydım onu, herliim benim arkamda bu insannar olmadı. Hem dä bugünädän hepsindän dostum. Hepsindän. Bakmadan ona, ani kimär kerä baardım da onnara, kimär kerä başka da oldu. Ama dost kaldık, zerä ne var iştä, o te burada kalsın lääzım da çıktın gülär üzlü, zerä hepsimiz insanız. Ama sürünün başında herkerä bir kişi olacek. Angısının arkasında kalanı saklanacek da zor durum olduynan sän alêrsın üstünä hepsini. A sän insannarı brakarsın, kaçar, saklanêr, seni dä sataceklar da kazı. Bölä. Hep ölä uşaklar için 1991-inci, 1993-üncü yıllardan hem dä 2001-inci, 2002-nci yıllarda tiparladınız Kırlangaç, rusça demää Lastoçka jurnalını, angısını sevärdilär diil sadecä uşaklar, ama büük yaşta insannar da. Büünkü günnär düşünersiniz mi bu işi ilerletmää? Ne uurda bulunêr bu jurnal? Uf, şindi bakın, söleyecäm ölä. Bän o zaman isteyäydim, ilerledeceyim jurnalı. Durgutmayaceydım. Ama annayın bir iş, beni küçüklüümdän taa üürettilär. Bir işi iş yaparsın, yap onu iş olsun ya da hiç yapma. Herliim siz annarsınız Kırlangacı nicä biz çıkarardık, ne uurda, hem ne kalitedä. Te söleyim onnara, kim ani deer, ani almışım Türkiye Türkçesi. Kalite gagauz folklorunda var. Ölä bän çıkaramayaceydım artık. Neçin zerä diişti ekonomika, lääzımdı para. Çok para lääzımdı. Bän danıştım o zaman TİKAya, 2002-dä, ani ilerledim bu işi, bu proekti dä bana dedilär, ani bu kadar verämeeriz, te bu paraylan çıkar. Dedim, cicim, bän çıkaramayacam bu paraylan. Sän, deer, sade kabını yap gözäl, içindä te bu kara biyaz. Bän annêêrım. TİKA herbirinä yok nicä versin. O zaman durum da öläydi. Bän dedim, bän yapamayacam. Ya bän vereyim uşaklara ölä jurnal, nicä lääzım, ya da bän hiç yapmayım. Almadım o parayı. Almadım. Kayıl olmadım, onnar şaştılar. Kayıl olmadım. Te büün Kabasakal bey, bir universitettä rektor, o zaman TİKA başkanı, geçennerdä Todur, tutêrım aklımdan, açan o zaman almadım. Neçin zerä lääzım? Beni açan biz açtık Kırlangacı. Beni üürettilär jurnal yapmaa, jurnal Alunel vardı. Ona üürettilär nicä, bana, ona, bän dä o zaman da te başladım ya, uşaklar için sora yazardım ya. Annadım, ani uşaklar için yazmaa taa zor, bin kat ne kadar büüklär için. Dooru. Şindi bakayım. Afedin. Yok bir şey. Şindi bakayım, geçennerdä, canavar ayında bän çıkardım. Buldum kompyuterdä 2012-nci yılın üçüncü nomer jurnalını. Hazır. Ama çıkaramamışık. Tiparlı orada. Ne, yapılı digital. Biz yapardık Tiraspoldä. İgnat Kazmalı bendä cuvapçı sekretardı. Ungureanu çocuk işlärdi, hem dä İgor resimci vardı. İgor, İgor, nicä adı İgor'un? Nu, geçti bu kadar yıl. Da bän buldum onu kompyuterdä. Da canavar ayında gazetaya koydum o masalları hem o resimneri, ani biz hazırladıydık. Te bän sizä gazetayı getirdim, bakacanız. Kabı da gözäl. Şindi bakêrım, çıkarêr Moldovada da, bizdä dä, başka erlerdä dä uşaklar için jurnal. İslää, ama bu tehnologiya var. O resimnär alınmış internettän. Koy o uydurma, bän ölä kabul etmeerim. Bän yaparsaydım, lääzım cici olsun. Ondan sora sponsor bulunmadı mı başka? Bän sanêrım, ani siz lääzım dönäsiniz, Todur, bu işä genä. Diil ani sponsor. Siz bilersiniz, herbir meyvanın vakıdı var. Dooru. Şindi bakın, gazeta yürüyärdi, pek islää yürüyärdi. Sora oldu krizis, geldi bir kişi, kestilär bizä yardımı. Yardımı kesincä bendä ozaman işlärdi edi kişi. İnsannar aaçlıktan ölmeyecek ki. Daaldılar, gittilär. Kim Türkiye, kim Moskva, annêêrsınız mı? Şindi bu jurnalın da ölä. Ozaman bizdä vardı bir kollektiv. Vardı bir cümle insan, ani hepsicii bilärdilär işini. Bän şindi neredän toplayacam o insanı? Bän yok nicä deyim, ani te yapacam, yapamayacam. Yapamayacam. Bizä yok o insannar, ani yanardılar. Ama uşaklar bekleerlär. Alsınnar gençlär, yapsınnar iştän sora. Biz başka işlär, ani yapsınnar. Var örnek. Siz bilersiniz, te o Kırlangacı, açan kimsä yapacek jurnal ya da yaparsaydı, koysun Kırlangacı setä da baksın, nicä lääzım jurnal olsun. Yapsınnar. Kim o bilmeer, söleyim, ani Todur Zanet çevirdi gagauz dilinä Emineskunun, Vierunun, Druţenin, Georgiţanın, Ahmatovun, Tolstoyun, Lermontovun, Puşkinin, Bacıvanın hem dä başka dünneyin yazıcıların yaratmalarını. Bayazit çevirili gagauz dilinä da büünkü günnär bulunêr Moldova devletin televideniye hem dä radio altın fondunda. Büünkü günnär etişer mi vakıdınız çevirmää taa nesoysa yaratmaları? Buyurunuz. Bän sizä şükür etmää isteerim, ani siz andınız başta, ani bän işledim incä zanaat institutta. Tamam ozaman aldıydılar bizim aktörları. Yani şindi teatroda kim oldu. Da bän dattım. Onnar teklif etti, ilktän çevireyim Bayaziti. Da bän dattım dramaturgiyadan. Dedim ya, ondan sora var bir edi-sekiz pyesam iştän sora. Bitkinä çevirdim bän Molyerin Gülüntü kukonu var. Hem pek sevinerim, ani o pyesayı koydu Çadır Milli Gagauz Milli Teatrosu, Deniz Tanasoglu adına. Eni var bir şey çevirerim, çevirdim Cezară Eminesku'nun. Kiyat çıktı, ama te bekleerim, ne zaman olacek prezentaţiya da gösterelim kiyadı. Neysä, ufak taa yapêrız, ama ölä. Her gün, ama aylak durmêêrım. Todur, programa yaklaşêr bitkiyä, ama yok nasıl sormayım büün. Söleseniz, hepsi kaç kiyat tipardan çıktı? Şindi, soruş pek meraklı. Moldovanın Kiyat palatasının bilgisinä görä 62 kiyat. 62 kiyat. Sanki ne zaman saydınız onnarı? Bän dün naşsa aarardım. Da ilişti elimä o bilgilär da çekettim saymaa. Da onnar mühürlü diil, ani bän şindi oturêrım da sizin, onnarın arasında 20 kiyat sade benim. Kalanı toplumnarda, o şkola kiyatlarında, dünnä dergilerindä, Kirgizstanda, Türkiyedä, bölä 62. Çok soruşlarım kalêr cuvapsız, çünkü benim kollegalarım gösterer, ani programa işte etişti sonuna. Elbetki, isteerim şükür etmää sizä, ani buldunuz büün vakıt. Çok saa olun sizä sölemää da geldiniz Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına, cuvap ettiniz bizim soruşlarımıza hem dä annattınız kendi fikirinizi, nicä yaratma işleriniz için, ölä dä pandemiya zamanı için. Saa olun. Belli ki 6-7 yıl içindä çok soruş toplandı Gagauziya radio televideniyasında. İnanêrım, inanêrım, ani bu diil bitki buluşmamız. Taa çok soruşlara cuvap edecäm. Sizä dä saa olun, ani saydınız da çaardınız beni, buyur ettiniz. Geleyim. Saa olun, siz dä ileri dooru da taa çok yazasınız hem dä sevindiräsiniz nicä büük yaşta insannarı, ölä dä bizim uşaklarımızı. Saygılı siiredicilär, isteerim sölemää, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı bitkiyä. Hem getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu gagauz akademiyi, jurnalisti, dramaturgu, poeti, yazıcısı, aaraştırıcısı, folkloristi, çeviricisi, gagauz milli gimnin avtoru Todur Zanet. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.